Seigneur est proche, venez adorer-le. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Venez, crions de joie pour le Seigneur, acclamons le rocher qui nous sauve. Allons devant lui en action de grâce, au son des musiques, acclamons-le. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Car c'est un Dieu grand que le Seigneur, un roi grand par-dessus tous les dieux. En sa main sont les creux de la terre, et les hauts des montagnes sont à lui. À lui la mer, c'est lui qui l'a faite. La terre ferme, c'est les mains l'ont façonnée. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Entrez, courbons-nous, prosternons-nous, à genoux devant le Dieu qui nous a fait, car c'est lui notre Dieu, et nous le peuple dont il est le péché. Le troupeau que mène sa main. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours, dans les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est proche, venez adorer-le. En toi, mère du Sauveur, proche la vraie lumière. En toi, l'attente du Messie se change en espérance. Car le Seigneur est avec toi, tu es
Psaume 22. Redressez-vous et relevez la tête, car votre délivrance est proche. Redressez-vous et relevez la tête, car votre délivrance est proche. Le Seigneur est mon berger, je ne manque de rien. Sur les terres fraîches, il me fait reposer. Vers les eaux du repos il me mène, pour y refaire mon âme. Il me guide par le juste chemin, pour l'amour de son nom. Passerai-je un ravin de ténèbres, je ne crains aucun mal. Le moindre m'attendra. Son là qui me console. Devant moi tu apprêtes une table, face à mes adversaires. Une onction te marque la tête. Et ma coupe déborde. Grâce et bonheur m'accompagnent tous les jours de ma vie. Par le mal et la maison du Seigneur. En la longueur des jours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, Amen. Redressez-vous et relevez la tête, car votre délivrance est proche. Psaume 79. Pasteur d'Israël, écoute, toi qui mènes Joseph comme un troupeau, toi qui trônes sur les chérubins resplendis, devant Éphraïm, Benjamin et Manassé. Seigneur, Sabaoth, fais-nous relever, fais-lui notre force et nous serons sauvés. Jusque à quand, Seigneur Dieu Sabaoth, t'irriter de la prière de ton peuple? Tu l'as nourri d'un pain de larmes, abreuvé de larmes sans mesure. Fais-nous une question pour nos voisins, nos ennemis se moquent de nous. Seigneur, Sabaoth, fais-nous relever, fais-lui notre force et nous serons sauvés. Il était une vigne, tu l'arraches d'Égypte, tu chasses des nations pour la planter. Devant elle, tu fais place nette, prenant racine, elle remplit le pays. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et de ses pentes les cèdres de Dieu. Elle étendait ses sarments jusqu'à la mer, et elle faisait pousser ses rejetons. Pourquoi as-tu rompu ses clôtures, et tout passant du chemin la grappille? Le sanglier des forêts la ravage, et la bête des champs la dévore. Dieu Sabaoth, reviens enfin, observe les cieux et voix.
par le feu comme une ordure. Au reproche de ta face, ils périront. Ta main soit sur l'homme de ta droite, le fils d'Adam que tu as confirmé. Jamais lui nous dirons loin de toi, quand nous ravivons invoque ton nom. Seigneur Sabaoth, fais-nous revenir, fais vivre ta force et nous serons sauvés. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dressez-vous et relevez la tête, car votre délivrance est proche. Psaume 95. Chantez au Seigneur un chant nouveau, chantez au Seigneur terre entière. Chantez-le, bénissez son nom. Proclamez jour son salut, annoncez son moyen sa gloire. À toutes les nations s'élèvent. Dieu est grand et louable hautement, redoutable par-dessus tous les dieux. Néant tous les dieux des nations. Seigneur qui fait les cieux, devant lui splendeur et majesté. Lançons son cœur de puissance et beauté. Rapportez au Seigneur, fils des peuples, rapportez au Seigneur gloire et puissance. Rapportez-lui la gloire de son nom. Présentez l'onation portée avec lui, adorez-le dans son panier de sainteté. Tremblez devant lui terre entière. Allez dire chez les païens, Dieu est roi, il fixa l'univers inébranlable. Il prononce sur les peuples avec droiture. Joie au ciel exulte la terre, que gronde la mer et sa plénitude, que jubile la campagne et tout son fruit. Que les arbres et les forêts crient de joie. À la face du Seigneur, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde en justice. Et les peuples selon sa vérité. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, au Dieu qui est, qui était et qui vient. Pour les siècles des siècles. Amen. Redressez-vous et relevez la tête, car votre délivrance est proche. Cantique de Michée, page 330. En ce jour-là, oracle du Seigneur, je veux rassembler les éclopés, rallier les brebis égarées et celles que j'ai maltraitées. Les fatigués d'une nation puissante. Alors, signons le Seigneur régnera sur elle, dès maintenant et à jamais. Et toi, Jérusalem, demeure de la fille de Sion,
À toi va revenir la souveraineté d'antan, la royauté sur la maison d'Israël. Et toi, Éternel, frappera le moindre des cœurs de Judas. C'est de toi que naîtra celui qui doit régner sur Israël. Ses origines remontent au temps jadis, aux jours antiques. C'est pourquoi le Seigneur les abandonnera jusqu'au jour où doit enfanter celle qui doit enfanter. Alors le reste de ses frères reviendra, et lui se dressera, il va paître son troupeau. Par la puissance du Seigneur, par la majesté du nom de son Dieu. Ils s'établiront désormais, car il étendra son pouvoir jusqu'aux extrémités du pays. Lui-même, il sera leur Père. À son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. De saint Éphrem au IVe siècle. Toi, Seigneur, enseigne-moi comment et pourquoi il t'a plu de te lever pour nous d'un sein virginal. Était-ce pour que le pur Adam, dont l'autre était l'image, soit formé lui aussi d'une terre vierge, jamais encore cultivée? Pourquoi alors était-il nécessaire que fût fiancée à Joseph, la fille de David, et qu'après seulement tu naisses d'elle sans homme? L'arbre de la race royale se dressait avec le nom des hommes plutôt qu'avec celui des femmes. Joseph, le fils de David, se fiança à la fille de David, parce qu'un garçon ne pouvait être inscrit sous le nom de sa mère. Aussi Joseph eut-il un fils qu'il n'engendra point, et la mère un enfant sans l'homme. Des deux côtés, Jésus se rattacha à leur race, en sorte qu'il fut inscrit parmi les rois comme fils de David. Il ne convenait pour lui ni d'être engendré de Joseph, ni d'être conçu par Marie, sans que Joseph fût là. Jésus ne fut pas inscrit sous le nom de Marie qui le mit au monde, et Joseph, lorsqu'il l'inscrivit, ne devait pas inscrire un fils né de lui. Jésus reçut le nom porté par Joseph, sans rien recevoir du corps de Joseph. Et le fils de Marie fut produit sans son fiancé. Jésus devint pour David un seigneur et un fils. Notre Seigneur accepta ce rattachement à la lignée. On l'appelait fils de David, et il ne refusait pas ce titre. Si même l'enfant adoptif est appelé fils d'un homme, encore qu'étranger à sa race et à sa nature, et si même il hérite en vertu de la volonté de cet homme qui a mis en lui sa complaisance, qui pourrait hésiter sur la naissance corporelle de notre Sauveur, conçu par la fille de David, porté sur le cœur et dans les bras du fils de David, adoré dans la ville de David?
Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Matthieu. Gloire à toi, Seigneur. Voici quelle fut l'origine de Jésus-Christ. Marie, la mère de Jésus, avait été accordée en mariage à Joseph. Or, avant qu'ils aient habité ensemble, elle fut enceinte par l'action de l'Esprit Saint. Joseph, son époux, qui était un homme juste, ne voulait pas la dénoncer publiquement. Il décida de la répudier en secret. Il avait formé ce projet lorsque l'ange du Seigneur lui apparut en songe et lui dit : « Joseph, fils de David, ne crains pas de prendre chez toi Marie, ton épouse. L'enfant qui est engendré en elle vient de l'Esprit Saint. Elle mettra au monde un fils auquel tu donneras le nom de Jésus, c'est-à-dire le Seigneur sauve. Car c'est lui qui sauvera son peuple de ses péchés. » Tout cela arriva pour que s'accomplît la parole du Seigneur prononcée par le prophète. « Voici que la Vierge concevra, et elle mettra au monde un fils, auquel on donnera le nom d'Emmanuel, qui se traduit « Dieu avec nous ». Quand Joseph se réveilla, il fit ce que l'ange du Seigneur lui avait prescrit et prit chez lui son épouse. Acclamons la parole de Dieu. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. À 934. Oh Adonai, Qui est Seigneur de la maison d'Israël, toi qui as manifesté ton nom dans la flamme du buisson, et qui as donné la loi sur la montagne, viens Seigneur, nous racheter par la puissance de ton bras. Viens Seigneur, viens nous sauver. béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite de force le salut. Dans la maison de David, son serviteur. Comme il a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois ses prophètes. Celui qui nous arrache l'oppresseur. Aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères, et souvenir de son alliance sainte. Tellement juré à notre Père Abraham de nous donner l'affranchie de la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, devant sa face tout au long de nos jours. Et toi qui t'en fous, on nommera prophète du Très-Haut. Tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut. En rémission de ses péchés. Par l'amour des cœurs de
soleil levant qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ce lieu ténèbres. Il gise dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Gloire au Fils, au Saint-Esprit, ô les siècles des siècles. Amen. Ô Adonai, guide les seigneurs de la maison d'Israël, toi qui as manifesté ton nom dans la flamme du vaisseau, et qui as donné la loi sur la montagne. Viens, Seigneur, nous racheter par la puissance de ton bras. Viens, Seigneur, viens nous sauver. Trésagione, page 351. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Seigneur, qui pourrait s'acquitter envers toi en retour de tous tes bienfaits? Ô monde qui saurait te remercier comme il conviendrait. Saint immortel, aie pitié de nous. Ô glorieux, qui serait capable de te glorifier assez, qui pourrait te louer, ô immense. Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle bouche saurait-elle assez de chanter, ô merveilleux? Quelle langue pourrait raconter tes gestes, ô adorable? Saint immortel, aie pitié de nous. Quelle intelligence te connaîtrait, ô éminent? Ô nous misérables, nous sommes impuissants à te glorifier. Saint immortel, aie pitié de nous. Dieu saint, saint fort, saint immortel, aie pitié de nous. Ô Adonai, guide et Seigneur de la maison d'Israël, avec Saint Joseph et la Vierge Marie, nous te bénissons. Notre Père qui es aux cieux, Que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous
Tu le vois, Dieu Tout-Puissant, nous ployons sous le péché qui a soumis l'homme à sa loi. Apporte-nous la délivrance, grâce au renouveau que nous attendons de la naissance incomparable de ton Fils bien-aimé. Lui qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Bénissons le Seigneur.